Hijo, la gente de YouTube estás aquí con un novio, ¿por qué no le hice un novio de crafting? A la primera cosita. Espero que apoyen este video. No, que sea. Hijo, la gente de YouTube estás aquí con un novio, ¿por qué no le hice un novio de crafting? Espero que lo apoyen, que le den likes y que sigan viendo mis videos y activen la campanita y suscríbanse y denle like. Lo dije otra vez, yo lo sé. Hoy se va a tratar el video de un blog de mi casa que no lo voy a mostrar, que me tomó mucho tiempo porque tuve que hacer mucho cristal, mucha cosa, entonces ya no hago spoiler. Saludo a los que me dan más likes y empezamos. Entonces Matthew, Sebastián y María José. Entonces, mini transición cuando esté adentro. Chicos, estoy aquí, entramos. Esto es como una salita que no la he decorado. Subimos y arriba hice spoiler. Aquí está mi cocinita para hacer cositas. Creo que tengo pollo, creo, no sé. Acá no. Y acá no. Y acá no. Entonces ahorita voy a ir a cazar. Y aquí no vieron nada. Entonces aquí está mi habitación. El aire fresco. Esto está así porque está cutre. Vamos. No me salió a la perfección. Bueno, subimos otra vez. Que nadie se viene atrás. Dios, no. Subimos y estaba esperando de noche, pero les digo que Martín, para que miren esto como se ilumina por mi fogata. Y por favor que se pueda quitar con la mano, que me la den, o si no flipo mucho y me da carbón. Chicos, hasta aquí el video de hoy, espero que les haya gustado. Ya les mostré el blog, entonces ya sé una cosa. Como saben que abrí y me quita medio corazón. No me voy a matar, obvio que no. Entonces voy a cazar. Voy a dejar que me ataque porque es que dos. Porque tengo protección IV. Nada, que me matan. Ok, ya se están exagerando. Además sufrían doble daño. Les digo por qué. ¿Por qué, Martín? Porque me estaba ahogando. Entonces, chicos, yo voy a seguir subiendo, pero voy a arreglar las cosas. Pero de mientras, adiós. Chicos, hasta aquí el video. ¡Chao! Denle like, suscríbanse y activen la campanita. ¡Chao! Y compartan.